tikulandireni programu inanso ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC nonse mumukonera pa MBC television komanso nonse mumumvera pa MBC radio 1 osayiwalanso ma community radio stations zomwe tilinawo pa mgwirizano mukutsatira programu imeneyi takulandirani. Dzina langa Blessings Chereuka ndipo cholinga cha programu ya Timvetse timakupatsirani nkhani zikuluzikulu zomwe zikuchitika mdziko muno. Timabweretsa akuluakulu osiyanasiyana akatswiri madera osiyanasiyana magawo osiyanasiyana ncholinga choti azitambasule kumapeto kwa programu mumvetsetse kuti zikutanthauza tikulowera kuti zachitika motani. Ndiye tiyeni tikhale limodzi. Tili ndi nkhani zochuluka lero koma sindili ndekha, ndili ndi akuluakulu omwe tili nawo mpulogalamu ya Timvetse. Ndili ndi Mr. George Kasakula, ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Amene wandikhala kale pa nkhani zofalitsa, kusindikiza, uthenga ndi zina zoterozo. Komanso ndili ndi Mr. Mvula, ndakulandirani. Thank you very much. Amene si munthu wamba, apangapo ndale komanso amafotokoza nkulankhulira zinthu zosiyanasiyana pa nkhani za utsogoleri komanso ndale zimene. Ndilinso ndi Steve Ndakalira, ndakulandira. Zikomo kwambiri. Nkhani nayenso wadutsamo apanga zambiri, si munthu wamba. Tili limodzi programu ineyi, nkhani ndi zambiri koma nkhani yayikulu yomwe tiyambe nayo ndiyo nena kuti Central Executive Committee ya chipani cha UTM inalengeza posachedwa pakuti yapanga chiganizo kuti ituluke mu mgwirizano wa tonse. Pazifukwa zomwe sanakambasule bwinobwino, anangoti sakusangalala ndi zina zomwe zakhala zikuchitika, ndi aona kuti ayi tituluke ife, si ifenso amugwirizano umenewo. Mr. Kasakula, nkhani imeneyi inakudzidzimutsani kapena mumayembekezera? Sina ndidzidzimutse kuangafunso wako direct. Chifukwa kuti zinthu zimene ntaona zimene zikuchitika ku msonkhano uko, zithunzi zikutuluka zikubwera, sinadabwe kuti pampeto pake anachita decision imeneyo. Kwa ineyo kunali kudandaula kuti former president Malemu Saulos Chilima, I think he must be turning in his grave. Kuona zimene zikuchitika kuti iwo apita kulichete ngozi ija kenako. This is what a faction of UTM is doing ndi chipani chawo, the movement that he single-handedly started. Komanso it shook the political space. Poyamba zinthu mangozona kuti basi ku MCP kuli DPP basi chanchani, koma when he left DPP nkwebisa chipani chawo anthu kuona ngati mwina achilima njani. I think he was at his best and formed that movement and then took it. Iwo nyamula oka mpaka na uchipitsa pena pake kama chisankho 2019 anapeza kuti apeza about 1 million votes. That was not a small feat at all. Ndiye ndikamaona kuti ntchito yawo imene anachita anagwira upanga shake political landscape ya dziko lino pamene amamitsa UTM kenako kwachitika ngozi atisiya mzimawo usemutendere. Ndiye kuona zimene anthu akuchita ndi chipani chawo ineyo msaname yayi. Ndimaona ngati kuti probably he must be shaking in his grave. Why am I saying this? I'm saying this because the level of immaturity, the level of chaos, the level of indiscipline that people, that faction ikuchita ku UTM nzomvetsa chisoni. There's no clear strategic thinking. Unena kuti zimenezi akupangiranji. Let's say kuti that decision is true kuti achokadi mchipani analengeza anjawala paliso maikali adi pompo. Cholinga njani and what impact is it having? Because to me there's no impact. It was just done kuti mwina kama headlines. Mmene mapanga introduce program zonena kuti zifuka zosadziwika. It means until now we don't know why they took that decision. But we know the reason why they took that decision. It's because that group is frustrated with probably zinazake za personal. It's not about UDM. Because it's not about UDM. Agambapo mosiyana ndi mmene mwanenera, iliyo mwanena kuti mina mzimu wa Dr. Saulos Chilima Malemu
mwina panopa sungakondwe kuona zomwe zikuchitika. Yes. Iwo mukuyankhula kwawo kunena kuti akanakhala ali moyo. Yes. Sakanakondabe kuti akhale mu mgwirizano. That is not true, and the reason I'm saying this is because if there's a person that was humiliated in this government, Yatos Alliance, it's a Salos Chile. But did he get out of the alliance? He did not. He was the vice president. He was the first, probably, the first vice president in office to be charged with a crime. Court. Being humiliated like that. Mumulande passport, assume a president. And in court, in the Madam Mary Chilima, court, I can tell you, I've never been arrested myself. Mr. Mvula probably, he's going to tell us how stressful that can be. Sunga gone. People were saying a president, a vice president, it was understandable. But did he get out of government? He did not. Because so those who are saying the Saulos Chilima would have got out of alliance, they are lying on what basis? Because if he wanted to, he would have done it that time when he was arrested, technically arrested, and they had being placed on house arrest and going to court to answer crimes, very, very serious crimes for that matter, involving in loss of money. That if he was convicted, he was going to go to jail. That's the time that Saulos Chilima would have gone out of government, but he did not. So those that are saying Saulos Chilima the point is we're failing to see what is the reason why they've got out of the so-called pull out. And the pull out the I'll stop. Pull out the Angie, you open to announce such a big decision. Where was the Michaels? Where was the Neuron Kampala? Where was the even our chairman and then our chairman, executive chairman, and also our father Mazuan, Amvula, Amasang. Where was Masang? Those are the big people in UTM. If such a decision is going to be announced, such a big decision, then you're going to do a proper thing, not what they did. Even the surroundings, people are laughing. So Saulos Chilima must be telling this grave. People are mentioning those things, even the surrounding. The announcement. Is that how you announce a big decision? And then later when we hear with the ministers, are saying if it's stroke and boom. So what's the point? That's why at the end of the day, to conclude, at the end of the day, I'm saying Saulos Chilima must be telling his grave. Because this amount of indiscipline, this amount of mob justice, this amount of chaos is clearly surprising and shocking to say the least. You wouldn't expect it of UTM, a party that brought standards in this country, political marketing, the way they were doing their things, whatnot. You wouldn't want the standards to go that low. But at the end of the day, is the decision really making an impact? If you ask me, the answer is no. Who is shaken by the fact that Mr. Jawara went to announce no, it's just they were looking for a few bites and a few headlines. They got them, but at the end of the day, Ugaja, what's the impact? Nothing. Mr. Mvula, mwina mutu uzapo zandale zisimaenda bwanji. Chifukwa ena nayankhula unena kuti decision imene iyo yapangidwa ndi Central Executive Committee ikachoka pamene papa ikupita ku NEC, National Executive Committee. Mwina kumene koko ndikomwe kuchuluke akuluakulu omwe Mr. Kasakula amayembekeze zimaenda bwanji. Ndiyankhe kaye ndiyambe kuyankha fusolano kumene yomndiro andibwerere pang'ono andipangepo comment. Zandale mene zimakhalira ndizona kuti ndizoona kuti Central Executive Committee imakhala mwene ya anthu 10 amene amapasidwa responsibility ndi National Governing or National Executive Committee kuti aziyang'ana zinthu zimene zabwera emergency mwachanga. Komanso akayang'ana ndikanyumba komata small committee within zimene achita amakapanga recommend ku Central Committee yonse kunena kuti pamene sitinakumane pakatipa panaliza kuti nde ife timaganiza kuti mwina zikakhala kuti zinthu zinali za urgent, for example,
kulipira kena kache kamene sana ike pa budget kupanga kena kache kuti mwina wakapanga attend kani meeting munthu wina wache wakapangise zina zake ndi kuti benje amakhala tapanga ndi amapanga seek approval from the committee yaikulu kuti akumapa ndeti matita panga presenting nkhani imeneyi kuti muti pase ndaliso kuti either tinachita bwino or sitachita bwino and zimakakhala penepo ndi amene makhala in both committees yaing'ono ndi inayi amene makhala pampando makhala wamkulu ka chairperson kandi president ndi amakhala penepo ndi nkhani ija imakagwira ntchito akaivomereza so nkhani ngati iyi ndoti imene kuti ka iwona ndi proposal imeneyi ndoti mwina kanango ganiza itolotapene mchizungu mwina muted kuti ayi timaganiza ichisi ndi pakhale consultation ndikukapereka maganizo anthu azakanena kuti bwanji izunapanga kuti masatira ndondomeko yabwinobwino so tikanena za alliance is structured ndi chipepala chake MOU imene anagwirizana kunena kuti pakakhala mavuto tizipanga choncho mukambirana ndi mbali inayo ndi mukapakambirana ndi kuti mukhala ndi fundo yomveka in this case Chilima adayikidwa manda koyamba kwa mwezi wathawa kufika pa siku imene amatenga decision yawo mwina nayo almost 1 month sindikukhulupirira kuti decision imene ikanatuluka pa nthawi ngati imene inafulumira ngakhale akubanja iwo aku UTM akulira a president chinakomera mtima panga declare 21 days amanena kuti kulira ndi gwirizano zinathera limodzi mu 21 days ndinawerenga uthenga wina omwe ananyamula chinyamata that's mob justice that's mwina tingo childishness immaturity nanga munthu ngati nezimene planners meeting kuchitika then you go by what the planners are saying and ndoda kuti mwina ku chipano kwa UTM ziyati malamba kamba ka last program what social media would do ndawo zina mawerenga makomenti ya alafu amene anthu alenda pameneja ino kutenga kati mwina fit and complete information ndi imene yes when it's just 5 people ndojeba komanso mwina anthu so akupanga propaganda from an opposing party suti wonse amene akuthandizani kupanga zimene zija or to show their emotions ndi anthu anu isikuti anthu amene aja mwina they will rally behind my decisions amene mutenge based on my post on social media amene yayi so ndikanena kuti decision inatekedwa mwasango kwambiri ndi decision yaikulu kwambiri because boma ili toseransi anapanga nawo they were part of the making of this government. Yes. They cannot get out of this government in the 4th year kunena kuti ife tuchokamo tiyasira MCP wa mwina in the belief that ngati zilipo zolakwika ndo tapanga nda MCP wa pamene zimakhala ngati kunyumba ukunena kuti zakuti asizili bwino wamaliza mbale yonse ija ndo kunena wakuta akazaka simapika wakuta kale ife sitimapanga nawo akumenya ripoto ife sitimapanga nawo ndali pakaria 4 years uli pakaria pene so to go back to wanankhula George ndizoona kuti Saulo sanali munthu wopirira ndichifukwa chake anali ndi slogan yake osaopa osafoka osachita mantha tizipita let's go tizipita kusogolo and he believed in that ndi standard yake ya Chilima anadusa mnyengo zovuta zoipa zina mwina zokhumudwitsa koma he looked at the bigger picture of this country. Yes. Repeat, bigger picture of this country, saying that individual interests zofuna ine zikumbo za ine zima bwera kumbuyo kwa zikumbo za ziko lino. Anybody amene amajoina politics ayena kupanga interest ya saving the people. Osati service yonena kuti ife mimba zathu sizinazaze
ife timafuna takampa ndiono naye salad base advantage of fighting mwachosa mwapasa mipando anthu osayenera mukana tipasa ife ndiye because salad base nditituluka mboma so that is something which is difficult because ine sinayembekeze sindikuyembekeza even the charade which is happening now zambiri commercialization of the whole process marketing, business, you are trying to raise, I don't know what they want to do. I don't know what they want to do at the back of Ifaya Maremu, Vice President. Kupanga zindu zambiri, kandi in a bid to fundraise, kandi a bid to draw up or drum up a lot more sympathy. I don't know what is their end game. But Chidi Johnson, his current end game to kupanga ichi because we want to achieve this. You don't seem to see it. You don't see it, and then you also don't see Kutiko Tsupano Akati. We want we should go forward and this more watching. Would Chilima have been happy if he was alive and then there is Machilika Makuri? Would they have been happy? Would they have encouraged the same? If they want to speak for him, it is wrong because only 1 month ago he was alive. Yes. And if he had wanted to leave the alliance, I don't think he would have even bothered. So even I don't think he would have been bothered. He would have said, yes. And I don't think a lot of things have happened the way they are. Now, a decision like this one, without consultation and without giving foresight, because it involves a lot of people. You have Michael Usi, today is vice president. You have got Ndu Nanyarwanje, you have got Kantukure. You have got people that are in diplomatic service in the name of UTM. Yes. You have people that are working. Mlembi wankulu wajipanichi ya Patricia Kariati anayamkula kwa Nkhani nena kuti timayenera kumana nda Michael Usi koma Michael Usi ananena kuti salo ukonzeka kuti akumane nafe chifukwa choti msonkhano usanachitike anazaka mpankhani mwana kamba Mr. Kasakula anadabwa tu kwabwera kale achinyamata ali ndi mauthenga omwe timanena aja kuti yape one days itatha alliance inathira pomwepo tifuna tichoke ndamaona ngati kuti akupita ku msonkhano oti decision yapangidwa kale ndi gulu lina la anthu ndiye ausa ananena kuti ayi ineme ndikuonera apa sikuyenera kuti ndipite tikakambirane izizo awo manena zoona kuti mwina ausi wakukana komanso iwo kandi Michael Kariati ndi anzawo akanavomereza chinthu chimodzi kunena kuti president wa UTM panopo ndi Michael Usi ndibwere ngati munthu andale president wa chipani chilichonse simungamupangire decision. Okay. Iyeyo ndiye amakhala ultimately the decision maker wa chinthu chija olamapanga communicate the decision ngati iyeyo ngakhale mwina mumpange overrule pa majority mu meeting memnakhala koma he has got to accept that this is what has got to be and you communicate. Iwo ananena hapa Michael Kariati kuti yayi tinapempha maloya ndiye anatiuza kuti can hold a meeting. I don't think there were circumstances akanapanga force kupanga hold a meeting imene yoyo impromptu without even kuti tinene kuti a president, acting president is not free today why to a person how or nthawi ina. And it was wrong, for example, to ukhala kupita ku meeting then mutenga nyamata mob justice behavior or mob behavior yona kuti mufuna kuti apange influence decision mukambirane mkati waopseza ulingalisi mpakazi nufuna ife tilibanja bako titana simuruga agaruruga banja bako sorry akuna mbelebo zimene zovuti apa ndikupira kuti akanafuna kuti chipani icho anali ndi interest yeni mwina akanaona ndikupitiriza kuti Usi ndiye amene ali president pano whether they like it or not Usi ndiye president ndi ali ndi aina kuti ayendese chinthu chimenechi komanso Chilima anamusankha Usi kukhala vice president wache. Yes. Pamene mamusankha kukhala vice president onsewo analipo koma anasankha tani Usi until Chilima omwalira anasiya Usi ngati munthu amene akuyendesa chipani chawo.
So when it would not be appropriate to simply say, look, so and many and mistake calls and the mistakes much into it. Ndambiri, ndane parinduna, parima anthu, ayena ukira chito zabo, iwo wose wena, aliso ni ma contract uboma kumwe, kwa napeza kozi into, in the name of being members of the UTM, not in their own right. And then could Andrea was say, what happened was that? Because at the end of the day, if you as a politician, I've been through Njiraimenda Dusamo. Okay. Zinajitikapo ntawe UDF ndia afford panali mpilizana. Wapo paka UDF inali banduna 8 za afford. Imena paka haya. Wendo matembo zunda makopa chipeta ndando wena bilibili. Ndia jihana siku lina dazuka na ndio dabasi ndachoka mungu. Anapanga decision. Anapanga decision na goya sura na. Nduna zinaka. They refused to move out. Yes, they refused. They refused to move out. That was kwa Steve. Nkhani mene unaendera motani. Nkhani yodabwitsa. Mina inakale akula kuna kuti nakasema tumata anzatuwa akadabuma maliro. Kuoneka kuti nditu ngati pabwera chiganizo ndekuti they will take their time. Komano zikuoneka kuti this has been an emotive decision which has been made. Chojita ngati kuti mina ajamfulumira chikoza kutero kumbali nayo. Chifukwa chonena kuti ngati mina nena mvula kuti zidachitika pombuyo. UDF afford mukozaona kana mgwirizano wa mbali ziwiri zimenezo. Zipani ziwiri, zinali ziwiri pale pa ubale wawo. Koma apa even mukati muona kuti ma dynamics yake ngosiyana. Zipani kufupika ndi 9 kandi 8 kupeza kuti zili pamodzi ndikuti aitini tikhazikitse boma limene tiendelere limodzi ndiye wina sangaka ngodzuka uko kuti basi ndachokama amoyo sale kana akulu ife tikuyambapo maana kuti ndotiso mubwere to avoid doing injustice kwanza noinaja timaona nyake ingakhala ali moyo asaulo silima amakumana ndi atsogolera nzawo kaya kunyanja kumene atsogolera ato salansi akukumana zimatheka chimodzimodzi apa kanatha kuuza nakaya tisana pite kuchiganizo ichi kodi bwanji sitingakumane ngati mu alliance kandi ma SG kandi chani mmene namjoti alimo ula atsogolera kumene kukanda ausiwo akanatha kukambitsana ndi anzawo tatiye ntuzane ziwiri zitatu asadafike kukafika pa decision imeneyi koma mmene anena apo George kuti khanga kuti basi kungosudzulana wake kumene pansi pa mtengo wa mango wina alokereko ndikuti zosakhala bwino. It was a colorful ceremony mmene anthu amene amachita cement relationship yawo tidaona mpakana kumasintha kuti ndithu zochita kukongola kupatsa kaso ausainana bwinobwino kugwirizana atsogoleri onse ndikukapeza kuti pano chifukwa choti mina mbali ina yamo chipanimo sikugwirizana ndi imene zinthu zilili mmene nambo ya George kuti wina kapena pali ma interest ena ndiye kuti ife basi tupanga pull out now tikati tione life has to go on pano pasili boma likupitirira zinthu sizinaime pamene zimene zikuoneka zikungonetsa kuti no zimene zikhoza kupeza kuti zabweretsa kusemphana mkatikati within the UTM chifukwa ngati ena akuzota akuluakulu ife we are here mandate ndi imene adatipatsa Malawi kunena kuti chatiyeni anthu nimuyendere limodzi tatiyeni mgwirizano wathu onse alliance ife tavomereza kuti nonse amene muli mene muyende mdzikira chitsogolo ndiye nakubwera kuti ayi tiyeni tipatuke ndiye ndimene akuti ayi ifeyo sitikufuna kupanga nawo za mpatuko so you can already see kuti ndiye kuti zikubweretsa a house divided on their party and nthawi imene yozuchitika zimenezi ndi nthawi yoopsa kwambiri chifukwa kuti nanga sitikupitaso kuchisankho September 2025 so akanaganiza bwino lomwe mozama chabwino wakambapo za mgwirizano makamaka kugawanika koma kuchitika kuchipani cha UTM Mr. Kasakula chipani cha UTM chiyende bwanji you hinted pena pake unena kuti nduna zikuti ife tikugwira ntchito ndi boma ena akuti ife tikuchoka tikulowa kuzisankho chipani cha UTM chiyende bwanji ineyo mwina ndiyamba ndi kupempha anthu akuluakulu ku chipani cha UTM ndachule maina Vice President Dr. Michael Usi, Anoero Masangwi, Agambala, ndiye na hotelo. Nduona ngati kuti ngatafuna alemekeze mzimu wa nzawo, sungolere nzawo, amene adabisana ichipani chimene chicha. Then they should take charge. Because what is happening now is childishness, immaturity. One thing they must remember, makamaka
this faction. Njona kuti UTM ija was Saulos Chilima. Saulos Chilima was UTM. Without Saulos Chilima, there is no UTM. If you want UTM to be there without Saulos Chilima, then you must do the right thing. You must do the mature thing. You must show Malawians. You must show the rank and file, the silent majority of UTM, that you can attempt to do at least half of the things that Saulos Chilima was. You can rise up. What they are doing is a recipe for disaster, and the disaster is very simple: the end of UTM. They should not think because you can invite Nkhani, sit down and talk, and they think all of a sudden they have become Saulos Chilima. Mr. Njawala can't become Saulos Chilima. Patricia can't become Saulos Chilima. It can never happen. Saulos Chilima, if somebody wants to become Saulos Chilima and still lead that body, then they must show something special. And what they're doing is not special. You can't umafusa anagana a lawyer chad. That's chaos. Which lawyers did they go that? Because their constitution is very clear. That Mago is president now. If you want to take any decision, then it has to be Mago announcing that decision. That's not just for the sake of procedure or protocol. But if you want that decision to have impact, then you better do it right. What is it that they want? Now, so what next? They don't know themselves. What next? It's just emotions, full of emotions, failure to think through issues, complete lack of maturity. So, to me, two things that I can say to answer your question. Number one, inayo ndufuna kuti UTM ngatibani chipitirire, because UTM shook up the political landscape in this country. At the rate they are going, especially this faction taking over, this childish faction taking over, that body will not even get an MP come next year if they're not careful. Because they must remember, just to prove my point, could the UTM, the Saulos Chilima, UTM, it's Saulos Chilima that got 1 million votes. 2019. It's Saulos Chilima who convinced 1 million Malawians to vote for him as president. It's not UTM. UTM did not. That's why they only got four MPs. Throughout the country, they only got 4 MPs. Sidikunama facts are there. Sidikunama facts are there. So that should give them the sign. As UTM, they are nothing without Saulos Chilima. If they want to use Saulos Chilima and make UTM relevant, then that's not the way to do it. It's a wrong way of doing it. It's a wrong emotional way, mob thinking, mob mentality. You can't say investment then you want so they want to force Michael to agree with the products. And the whole Agariati, experience, he agrees with that. She even went to talk with them. Yeah, you know. Really, very pathetic. You could see what is happening. Saulos must be shaking in his grave. Look what is happening. That's childishness. That's immaturity. So, to me, the solution lies with and surprisingly, they were not even there for press conference. They saw body press conference. It was in Jawa. Who is in Jawa? He wasn't even elected in the convention in UTM. No more co-opt. He was in Rampuira. Then all of a sudden, you have become a president of the party because they said you should be speaking for you. That's very pathetic. Childish, immature at its best. Agariati, segregation, of course. Going out with you, think you. And so on, and so on. So was rapid. But Baragula Span. Amasangu, Mago Samene, Yuri Kampala, Kaudi Makande, and Makande. Yes. Those are the people that were seen surrounding Saulos Chilima, Ali Mboma, first meeting. Those are the people that were you're going to allow Jawala to go and announce such a big decision. And you think people are going to take you serious? Serious. I was so shocked, surprised. My first, thinking was, my gosh, what is this? I think I don't want to mention the name. I'm an this is. Could you move to watch yoga?
Israeli pakomo ngonkulu amwalira then aliyese afuna alamulira gamoto iyi gamoto iyi chikayo londo makarenga ndine this is exactly what is happening in UTM with that faction ngonkulu wachokapo momoti mukhale pamodzi mugwirizane musankhe mtsogoleri and you all rally behind that mtsogoleri you wait for big decisions bwinobwino pakana panopa we don't know why they've gone out of their lives. And we even don't know whether the decision is even binding. Because when you see what the ministers are still saying, if Vera Katula said, we haven't heard from Nyaloji, but so far she hasn't resigned. So she too probably saying, so what's the point of making that decision? Yes, thank you. Ndizamaliza ndamvula. Steve, ndimangyabe umaliza pankani mimi. Nkhani yake ndimene yoda kuti zinthu sizifunika kuchitika kama phuma. Let's not be emotive. Tikamapanga ma critical. Panga zinthu funa wapshanti. Maunonga zabiri tieni kumadekha ndi bwino. Andi ena amene achulidwa ali mmene mwadapanga nawo chiganizo chimenechi. Akwenera kuphunzira ndi mmene sidakhalira zinthu cha ma 2012 ndiye sadali nawo part ya mmene sidachitikira nthawi imene atamwalira Malemu Bingu where we were transitioning kuti abwere Joyce Banda akhale president kudali ndithu there was at midnight 6 kaya kunali chani kunali zina zake zidachitika nthawi imeneyo chimodzimodzi that should be a learning point nthawi zina kuchita zinthu mwaphuma sizimathandizira tiyeni tikadaona bwinobwino kuti pamene tili pano tiyenda motani bwanji tibwere pamodzi ndi anzathu amene tinawo mugwirizano umenewo tisadapite ife kutenga chiganizo chimenechi. Let us get back to the table kuti akuluakulu pano pa scenario imene tili nayo ndiyotere now going forward ndi ubale wathu tiyenda motani machitidwe ake mmene anena George kuti akumene kuti kulima mulumuzana ndithu bambo nsanamira zilipo zambirimbiri akadatha amene akadatuluka ndi ukangalika kupereka mwina upangiri kumene koma ngati atali ngoti wacha nawo sadaona mwina ndi mwikhoto apa tisatuluke tisaonepo iya ndisirepo Mr. Mvula UTM iyende bwanji Mr. Kasakula nena kuti we still need UTM mdziko muno. UTM ngachipani chofunika because inapanga raise profile ya ndali masekwana marketing bwesa marketing zina zabwino zipani zambiri zatengerako yes unfortunately UTM inari Chilima Salo Chilima was basically UTM and so mene wapita mwino wache sindi kuyembekeza kuti mu chipani cha UTM momwemo angapeze munthu amene angakhale equal to Salo Chilima so choyamba chonena kuti achose mkwiyo kupanga zinthu ndi mkwiyo ndipo panopa kupanga zinthuzi mukupsa mtima kwambiri asiye kupanga ziganizo within this period ya morning anthu ngawakha kuti mukulirabe pamuzi opena pache mfumu yanu yokondedwa yachoka mitima yanu imakhala yosweka. I appreciate kuti anthu akuitiye panopo ndothodwa because they don't know the future. Yes. Because they are leader. Ikanakhala nkhondo akanapanga give up kuti general atani wapedwa. Therefore we surrender. We are throwing in a white cloth. Kuti vezitivut. Especially ngati general jona kuti ndiye mwe was all important opanaso kukhaso ndiwina umukhulupirira. So mwina adeke because akafulumira kulankhula akekapo mkwiyo because it is very clear kuti faction iyi it is very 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 angry komanso are in the deep seated frustration imene kale sitimayiona for yoti Chilima anali moyo so mwina amata kuwasunga kuti akuluakulu kalipeka fasani tione kusogolo ndiye munthu amene amamuopa mwina munthu amene amapanga respect kwambiri wachokapo now they are taking advantage and now more or less auctioning the party to the highest bidder who would be available. Mwina zimene zasiye apempe upangiri from various quarters and if we were endowed in the anthu andare alipo ena amene akuza kuwatandiza including a president omwe wasupano amene president atu achakwera akanapita iwo ngata the top group
kunena kuti bwana nanga ife sipano tatodwa tipange bwanji maganize tipange bwanji. If that grievances akanapanga present during such a meeting kuti koma ife tindi madandalo pang'ono mwina mutiganizireko or mwina vakanabweresa anzawo alliance kuti nangapene kuti muthandiza bwanji. Tindi mabishop. Saul was prayerful. I'm a member of family. Was a serious member of the Catholic Church. Kanapita kwa bishop asusa and then mutithandize tingapange bwanji kuti tiende tipite kusogolo. Tindi academia. Tindi maprofessor ku university. Amene amaphunzitsa ndale zamayang'ana za social science zamayang'ana za mbiri. Akanapempha nawso kuti bwanji mutithandize tingapange bwanji. What are the options available for us? Tingaende bwanji. Then the other positive thing, they should have been embarked on a serious recruitment. Chuka UTM yendi andu technocrats, my general manager, and when Opuma, everybody akana apange recruit, because to fill the shoes of Chilima Banobo, it will require more than one person. They may require about 20 people because the Chilima was multi-talented and that was Zambiri Biri and then Mapuzurabuino and experience Yabuino and then Masompenya. He was a people's person. Amakonde Dwande and Rabiri. So they should also not be fooled. The outpouring, your grief, you mean Malawi Ambiri Apanga Express, which is about Chilima. They should not think that grief is the mina, it tells them what UTM can stand on and so on. It can't. And Akulira Chilima because he was a good person. And Muma Mulira, cross party, MCP, Aripa Mulira, and DPP Mulira, husband is also Mulira. But that should not mean to them that Antrajaju Ilajan, UTM. No, Akulira and I over a good person of Mulira. So, Akadeke, then they should look forward. They must be united. This is the period where they should be united. They should respect their leader and who is Michael Wus. In Kiewa, exactly. So you must understand that this is Michael Wus, whatever the size, whatever he is, they should believe that that's the person. Our turn is a Kuoroka to go to the next transition. Kamwe nathokoza kwambiri nkhani imeneyo tibayirekera kaye pomwepo tipita ku nkhani ina kungokumbutsana kuti program imene ndi Timvetse ndipo timasankha nkhani zomwe zikuchitika mdziko ndicho linga choti tikazitambasula pano muzimvetsetse bwinobwino. Nkhani ina yomwe yachitika patakali pano mdziko muno nkhani yayikulu ndiyonena kuti yemwe amapikisana nawo kapena yemwe anaonetsa chidwi chopikisana nawo pa utsogoleri wa chipani cha DPP amene wawanda Dalitso Kabambe anakhalaponso gavanala wa Reserve Bank mdziko muno alengeza kuti atula pansi maganizo awo asiya opikisana nawo komanso atuluka mchipani chimenechi cha DPP. Zadzidzimutsa anthu ambiri. Mr. Kasapula, inu mwadzidzimuka nawo kapena mumayembekezera kuti ndi mpungwepungwe okhala uchitika ku DPP zoterezi timaziyembekeza? Ineyo ndimayembekezera. Choyembekezera ina ndinganene kuti ndimayembekezera komanso pang'ono pokha ndazadabwaso kuti chichitika chani. Koma chiyembekezo choti kuti probably ku DPP anthu ena atha kuchoka nzosadabwitsa. Ifanena kuti anthuwa they are frustrated. Poyamba apita mthalinga amanena kuti ine nachita retire. Apita kumango uchita retire. Amene mufuna mukhoza kupikisana. Ndatuluka anthu akabambewo anankhumwa. Brighton Saka, ana Joseph Mwanamveka. Ndiye na hotelo. Kuti asipano even yachaponda. Tora chaponda. Ndiye na hotelo. Titamange. And even also mthalinga amateko waitana kosa. Mnosa amene mufuna kuti ndopene kuyana kuno kuti kunyumba kwanga ku bench house. Basi chonde samuchita kuti tiphwanye chipani chani mwakuti. Khaleni pezeka kuti anena kuti basi ine nditani ndima. Anankhumwa anathamangitsa. Fama chita mtukulu wana kumura. Ngati zichoncho ndiye tikagwebana ku convention anathamangitsa. Enawa ngata Mwanamveka nora ine singalemba ndi abwananga ananipangira zambiri anangopanga chicken out anangopita kutali. Ansaka sananene chichonse. Akabambe sananenso chichonse. Komano the reality of the matter is
these were frustrated. Not all of them, not just Nango. All of them were frustrated. It's like in Mukana, retire. Obviously, my friend, you know, they try maneuvering and polishing their CVs. My interviews, then you say, they get frustrated. I would have definitely go there's always frustration. So to me, probably Kabambe is frustrated. I want to Chiro Sao Gira Bank, Okara, Minaso Afuna, Roendale, meaningful way, Gudi Angodi, Gudi Basi, Gudi Bigonko. I want to Mina, our Anishidwetsa, young and a pen. Zola was interested when he Timafusa, Pano, Mafusa, Uyuzumu for politics. We would move it out to Van Hanawudi, move it out UTM, Mubenevo, President Dino. Kenago Mushara CDBB, then Azawa Gesani would Mukara Radimeti as he, Jogan offer or Joga with him. I was saying, I hope this is not true, because if it is true, then it's their own move. Because it's like UTM Sobano, Mufuna Sono with auction to the highest bidder. I don't think he would, if Chiriba was alive, he was going to allow that. And in any case, could he be Warana Bangalas UTM? I'm Tarika, I would show. You also Agababe, I would show. I think this country, somebody wants. That's why Mona President, Doreza Chabera. I'm a girl, Modido. Me, in minute, I see Ashima. I got to MCP, can go send to region and go could do a qualify. But what did he do? He said, my ghost is from Mulaj. Zon Rose. Maudin is gone. I don't think Pamalawi we are so daft reading of Menudi, Tariga, Cholo, Gababe, Cholo. Cholo is not the only district in Malawi. There is Gasumu. If you to Funa Maudito, there's Garonga, there's in Chinchi, there's in Palombe, there's in Kota, Salima, Zugolino Latose. So, even Maudindo, Umagawa, even if I'm Ganibano, in a DG Kasumu. At least my director Zanga, as you go, also Karawaso. The only and move for me. It's single for me. Why? Because it's a public institution. So Malawi is a public institution. Agama Gambirana, Navarra Secretary General, IMCP, one of the interviews, and Kaga, I wouldn't die in my Josico. Agamira Dale Osico under their tour. Asamayu Uti Malawi. Ni watose akabanga plan yao za GCC alinkanyumba kwa mada sisi natruke kukunja akabanga ma debate China chipinazi kanizira kwa mbili chona kuti Malawi ngwatose tose amalawi kota kuti kusanje kuchinji kuti kuchitipa Malawi ndi watose. Tribalism in the modern Malawi nzimene zaticheriwetsa chifukwa chomafuna kuti tisankhana mpando foti uyu zaticheriwetsa zimenezo. Tribalism, regionalism nthawi yake idatha Malawi ngwatose. So I hope zimene zimvekazo kuti this is the strategy, this is the pathway. I hope uzabodza. I hope akapembewo atuchiteka chodabwitsa ndona kuti kayambisa chipani chawo kaya joina chawo whatever it is koma zona kuti azipangana kuti iwo akhala ni media amutharika. Then probably Malawians will have a reason why not to vote DPP back into power, because they know that our akapajama kontra za tribalism, kontra za regionalism, zose satuzamba limodzi, tikapa sisonga kuti abere somboma. Tiyamba zose zetima pangakalizija. I don't think Amalawi ufuna zimenezo. Mr. Mvula, akabambe azisiya ku DPP. Ndinadabwa koma mwina pang'ono sinadabwe kwambiri. Ndinadabwa because sinachione kuti chikubwera. Anango akabambo amaoneka kuti mwina is still alive on the political field. Amapanga address ma lectures zao za economy, amapezeka ma platform kwene kumakhala anthu ambiri, apanga attend Mario and was prominent. Amapanga now ngakhala masecondary kwaona kupanga now za makando right yo. Okay. Anakuzingwango. So that shows good muntu yo akufuna be atakhala ndi prominence. Koma I don't equally think kuti akabambe kuti akhale ndi interest mundare kuchoka ku Reserve Bank zinangobwera from nowhere. I think under effect timapangana timalankhulana. I'm very sure
if one went down and asked Akabambe honestly, he would tell you kuti when ananduza kuti nditani. Yes, now. It's good. I mean, I say this not with authority, but I know as mutamela kaundare kuchima kanda. Mukamangomana usiku ucha. Autibanga ifesibanga. That's what SG wana yocho. Uyoyo kuna. Sakalile. Zimenda papa na George. Mungu ya mfusa ya watai kudidari mabanga ifenda mruzi. Mabanga masana. Meeting za kitana. Remember 9 o'clock. Or 2 o'clock. Meeting, Ama sana. Nikana kutu kamba nkani. Yamba 9 o'clock. Right. 2 o'clock the whole day. Usiku ya zimaba. Kwa the underground. Tunachitika usiku. Okay. Maybe that's what he meant. Mwina. So, I think zochitika. So I was surprised kuti ngo sina double kwambiri chikwa nava pekesera kuti muchipani mo panopo sama apenya ndi diso labwino akapambewo anthu ena not all because chipani cha DPP ngati cha UTM amakhulupirira kwambiri kupanga run chipani pa social media ma WhatsApp. So many momo kumapezeka kuti amakhala nditu very rough comments against Akabambe. Nditu even telling mlo akafuna kuti aime nawo kumeneko ndiye akayambisa chipani chawo. There was a time program yapitayo kuti kunali meeting yako ibana nayo inali kungurude. Zimene zinakhulikapo kuti amene akufuna kuti apikisane ndi adadi muchipani achokemo. Akayambise chawo. And basically, at that particular time, it was a message, yopita kwa Kabambe. Njeura Akabambe amaonetsabe kuti akufuna kupikisana kuno. That's right, he's right. He's a member of DPP, another member of DPP until yesterday. Panaibe Vuto, I mean, it is not a crime to aspire to want to take part to kupikisana ndijani. Chimozima is not a crime. Chiro ya George kasakula contract yamba yata, so a board against utapanga advertise iwe kupanga na apply. Yeah. I'm trying to put it clear, but you would not even feel slighted because you would say, yeah, I mean, I wouldn't want to challenge you. So I'm not saying I'm trying to emphasize the idea of democracy. Now from the now this is the problem that the Mujipani ichi cha baratu cha DPP mori because Akabambe wakanga di mozi. You should remember kuti nanguma anachita kumpitikisa ato just because amafuna kukaima nawo konwe kukaima nawo anaimika anthu ambiri Mujipani waimika ati wendo botomani and wendo dausi anaimika kuti you are suspended. A reason because our bank associate ndi Nankumwayo, chukwa Nankumwa kufuna kaima. So, ndi banjo lichimakala ndi kwiza zori na kuti ya muntu pasakali muntu amena kufikira ndadadi. He was a daddy. I think that's the spectacle he loves. Kuti azipita ngati coronation za ufumu. Kuti ndipite ndeka, nobody else should challenge me. So I think Kabambe may have seen it with Ababa, I'm just wasting time. This is a man who was a governor. I think if he wanted to work in the US, if he wanted to start his own party, I think he still has some resources or friends. So I'm surprised. With 1 year to go, the WhatsApp part, you want to let go people like Kabambe, because the Kabambe is an embodiment of modern DPP, and to Ogira Mochito, Ena Menari Muboma, Ena Menari DPP, they must have been thinking about Kabambe as the future of. That's a prized asset. It would have added value. I don't see how APM would crusade this country. I don't see how others, because Kabambe is just one single person. I want to believe. He would not have continued
on the crusade kunfund even now without being aided by other members amene ali muchipani. So I don't know why they want to start that conflict with 1 year to go. I don't think they will manage. That's creating a mouthful of opening so many doors. And this is Nankuma March. Then you have got Kabambe Choro. People believe Guripari Bangono are distant or so. I mean, as my Nankuma Bananapeka Nimba Uzayo, it was social media. I would if you see Magondo, come vara chimanga tindija. That tells you how difficult it is going to be now to maintain or strive for the Gwebana Mumem. So, Mwina, I don't know what will happen. And for Kabambe, we don't know what he's going to have and how he Mwina, I'm very sure he want to join some of the existing parties. I think the UTM. Mwina, I don't know how he will join UTM. Mwina UTM faction, Mwina approach. Mwina panga approach. But then there's UCA. Or Mwina, because there is also some conspiracy which is being created by some parties who, to them, akuziwa kuti Mwina azijebese apange outsource yake. They can be together, a few parties, and then find a leader. I know parties like Ford and others. Amenanga kanenga ntima kamene kukumwina afuna apite ukabeza Kabambe because akuona kuti he looks attractive. But as we said, George, ntawe mena Sarah from now ukafika next year may be a little difficult unless apange configure movement imene which can be a good vehicle, but imena ipange propel into a second round where he can be a promised second vice president or something else. But the end game is what needs to be understood from him. That the Panopo, the main loser is DPP. They can pretend, they can wear a brave face, but to lose a person like Kabambe, it should shock them. It should worry them. If they're not worried, somehow, because I understand them can't believe would fail dina wina kare ana gana so kare mipando ina na wina kare bena kuzakhale kumapeto ndemanga zomalize Steve Nkhani imene mina mwachidule tikupita kumapeto unayilandira motani ungodapa kuti mwina zachedwa just like mina futikuzira George ndamvula kunena kuti mwina anthu munja koma ndapota chimene amakhalira be nchani chifukwa kuti zinadziwikiratu zinaoneka kuti amuthalika sakuafuna akunena kuti iwo ndi amene like kuti it's a foregone conclusion kuti ndi amene akachitidwa endozi ku convention ya chipani ndiye iwo ngati amachita business ambition oti akhoza kudzayimirira chipani kapena akhoza kudzapikisana nawo pachisankho amene kamene akadachita amene achita na mkhumwa munja kutumphuka nthawi yomweyo kuti ayi basi ndikayambepo tsopano building naninso tima structures pa ground kaya kugwira limodzi ndiyena amene akanagwirana nawo chifukwa ndithu political capital sitingayiphweketse imene ndakale apa amvula kunena kuti olo DPP pakadali pano kusuntha kwa mkulu amene imene atulukamo ndikuti nawonso they are feeling the impact so amakanena kuti akanakhala atachoka atasuntha kale pakadali pano potengera kuti kwangotsala mwina chaka ndi mwezi ndi theka tisadachita chisankho chaka chamawa kuti ndithu nawonso akadzikonzekeretse bwinobwino komanso mene anamja kuti anakhanga kuti ndika refreshing breath zimakhala bwino kundali kumapeza kuti ayi kubwera mwina ena atsopano kumaona nkhope zina maloma okhala omweomwewo ndiye nawonso mene ayamba chonja adatuluka ngakhale sanatuzo takulowera kuti akuyenda mosamala chifukwa ndithu akhoza kupeza kuti nawonso atha ngati makatani munthu oti amapereka chiyembekezo kwa achinyamata kunjawo. Inuyo mukuona kuti chipani cha DPP chikuluza komano nthawi inake titacheza ndana malomba atachoka anamkhumwa ankanena kuti ipadakali pano sabwe zonse mawu amene anagwiritsa ntchito sabwe zonse zikuchoka padakali pano anthu ena anali ngati kansa tiyaduladula achoka tikumanga chipani. Mr. Kasakula, DPP akuyimanga kapena mukuona bwanji?
anamalombawo amene oyankha nangasiwo chirawo ndi oyankha koma deep down his heart akudziwa kuti anthu akamachoka ndiye kuti akuchoka ndi anthu awo anankho mwacha mukamaona akamapanga msonkhano even kulonche ulilongwe pamene paja panali anthu amene aja most likely ndi a DPP chifukwa kuti iwo anakumana ali ku DPP so ndi mawu ngoti ngasiwo olira samamumvera ndipo samamumtseka pakamwa munthu ukaluza chinthu umachitira ndithu koma kuti sumachionera kuti pakana anthu achidodza kuti iweyo basi your future is damned because waluza chinthucho losing people from a party sibwino anankhumwa kaya akabambewo sibwino famakhala ni following komanso sizimakhala bwino even for the optics zikamaoneka sizimakhala bwino kufa zimasuza kuti anthu mukugana zida ndethazuzo mukamagana zida sisithu sabwino so that's the way I'm going to answer you that question kuti amango nezezi fanana kuti mwina uswaje olankhula chabwino Mr. Mvula mumaliza mutande nthawi ineyo ngangopempha kuti oningolankhulapo kuti mwina zolankhula amangozilimbisa mtima na malomba sana tandauza zimene akunena anthu andalepo ndau zina timalankhula mosakhala we don't express what we really mean koma mundale it's a game of numbers numbers it's not quality of numbers mundu wandale masupporters angakhale sabwe because you're not looking at quality, you're talking about just the quantity of numbers and kuchulukana kuti abwere akuthandizeni so pano awo ndo anthu ambiri amene athamangisa apitikisa apanga frustrate ena wasintha maudindo ulendo wa mchacha anthu onse aja if they stood one side also ulendo wa Kenny Msonda ndi ulendo wa Big Joe ena ulendo wa Botoman awa ulendo wa Chumie Nganda Chumie they should be worried as a party to say could if we are gunning, we want it to be in government kuma we are looking at my soldiers that was say my general my major they are not with us tipanga banji who are we going to send out to tikameme watu so they have a self belief which is very very strange every day nimafusa analyze look at it and say kuti chimene chikwalembisa mtima ndi chani magendero awo ndi chani onena kuti I mean there is no attempt to build but there is an attempt to destroy every day wina aliyese akangolankhulapo chinthu ndi kuti ndoyipa awo mmene tikulankhula mpulogalamu iyi ma ndi kuti ndikukwiya kwambiri kuti anthu amene anthu amene zimene tikulankhula zonama so to live in denial perpetual 5 years on is the greatest tragedy that the DPP is going through because they are not accepting reality of life to say these things zofuna kuti khale let's stop this hemorrhage let's stop this backlash let's stop this business with ambazichoka what is apitikisa because of what we say and how we handle them muna currently team omanga for the remaining 1 year so that they go as a united force that waku UTM adeke befu yai ndale sizimafuna befu and mwina poti mwina ngokhala nsinkhu imodzi akhalepo ndi anthu ena who will be able to say bwanji tigoneka tikambe mawa the idea of tikambe mawa tikumaneso mawa is good for cool heads for heads to cool koma mmene the speed imene ali nayo pano and some of the issues that they are doing mwina sanaganizire bwinobwino so ngati ndi strategy or they have strategies awathandize kupanga zinthuzo kuti aziwauza musapange ichi panopo mukapanga ichi chikhala ndi effect yolakuja choncho ndathokoza Mr. Mvula kuti munabwera mpulogalamu imeneyi ya Timvetse ndithokozenso Steve Dakalira chifukwa cha nthawi yako ndisayiwalenso Mr. George Kasakula zikomo kuti munabwera titsirize motero programu yathu ya Timvetse ndithokoze kwambiri kuti munali pamenepo kuonera programu imeneyi pa MBC Television komanso kumvera pa MBC Radio 1 dzina langa Blessings Chereuka mwakoma nonse